tu as été en Angleterre? Es-tu bien par le langage? Un peu, madame. Je te prie, m'enseigner. Il faut que j'apprenne à parler. Comment appelez-vous la main en anglais? La main, elle est appelée the hand. The hand. The hand. Oui. Et les doigts? Les doigts. Oh, j'oublie les doigts. Mais je me souviendrai. Les doigts, je pense qu'ils sont appelés de fingers, oui, de fingers. La main, de hand, les doigts, de fingers. Je pense que je suis le bon écolier. J'ai gagné du mot d'anglais, évidemment. Comment appelez-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de fingers et de nails. C'est bien dit, madame. Il est fort bon anglais. Dites-moi l'anglais pour le bras. De arme, madame. Et la coude. D'elbow. D'elbow. Je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez. The hand, the fingers, the nails, the arm, the bilbo. Ah, d'elbow, madame. Oh, Seigneur Dieu, je m'en oublie. D'elbow. Comment appelez-vous le col? De neck, madame. De neck. Mm-hmm. Et le menton? De chin. De chin. Le col, de neck. Le menton, du style? Oui, sauf votre honneur, en vérité, vous prononcez les mots aussi droits que les natifs d'Angleterre. Je n'ai du droit d'apprendre. Par la grâce de Dieu. N'avez-vous pas déjà oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je réciterai à vous promptement. De hand, de fingers, de mails. Ah, de nails, madame. Nails, de arm, de elbow. D'elbow. D'elbow, ainsi dis-je, d'elbow. De nick et du sin. Comment appelez-vous le pied et la robe? Le foot, madame, et la gown. Le foot et la gown. Oh, oh, Seigneur Dieu, ce sont les mots de ce mauvais. Corruptible, gros et impudique, et non pour la dame d'honneur d'user. Je n'ai vu t'es prononcer ces mots de mon Yosemite de France, petit Lamour. Non. Ni à moi. Je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. The hand, the fingers, the nails, the arm, the elbow, the neck, the sin, the foot, et the gong. Excellent, madame. C'est assez pour une fois. Oh. Allons-nous à dîner. Ah bon.